Isindululo sokungamthembi umongameli Ramaphosa safakwa liqela le-African Transformation Movement. Esokungayithembi ikhabhinethi sifakwe inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen. On the 30th of March, when we conduct this vote on these motions, the voting will be open. Amanye amaqela aphikisayo afuna ivoti ibe sekhusini ngelixa amanye esamkele isigqibo sikasomlomo wepalamente. There is no way that we can support an open ballot on a matter as important as this one. I'm afraid that I'm very concerned that an open vote on an issue such as this will be very, very concerning. The rules are very clear. If there is any member who wishes to vote against his or her own party, that member is given that opportunity. Mapisa-Nqakula uwamemile amaqela angaxolanga sesigqibo sakhe ukuba afake amaxwebhu kwiofisi yakhe malunga nalo mbandela. Ndingulula Amatya weendaba ze-SABC epalamente eKapa.